Then ingeniso ihamba njani ibhizinesi? Is it making money? Ithini into yayo? Nguwe ayikho imali esiyenzayo. Nasemboneni. Emboni imali yemboni lesicholayo. You have to pay amatyala lesiwenzileyo throughout the period. Abasebenzi because i-cost enkulu ubhatala abasebenzi ngoba abasebenzi nawo bayi-9. Monthly sibabhatele abasebenzi. Okay. Ibhizinesi yebanana yona ikwesiphi i-status? Ibhizinesi yebanana yona iyazama because into sayiliba layo xa apply sayiliba include nebanana. For irrigation. For irrigation. Ngoku i-out yona odwa into esiyenzayo ibhanana anje iyazama yona because every time ikhona ibhanana esiyikhuphayo for i-catch. Inekhupha into engakanani? Enyanga siyakwazi ukhupha ikesi eziyi-40 enyanga. Odwa i-quality ise-poor i-quality because and that's where standard isifunayo because safuna i-premium, safuna u-standard ebhananeni, safuna extra large, safuna extra large standard nama-medium. Yintoni engenza ungafikeleli kwesi standard? Izenzafike u-standard and bethacala fertilization and bethacala ucenceshela phaa kuyo. Yona indafike because ibhanana ihamba namanzi, ihamba nomanyola.